Akang kehungme, aramme zatme, nangnui hangge namai video sibe pungwang dai lei. Namai gu video ge topic medai mengeu share tew samai dai ke lei, heube nangnui ta request tew gai de lei. Topic chu mak gu suage nangnui ne Zeme Technical Channels ge gelu subscribe tew tau mak sa bam zai du, YouTube ge Zeme Technical ge subscribe tew gai lau, heube nangnui ta ge request tew gai de lei. Ngka i teleu tat che bam ze motivations video teleu tat che lamui lei. Mak zai ne tat ti bu gu video ge i ne upload tew keube ramme ze, Zeme gu motivations video, mak zai ne anui gu YouTube gene anui hangge update pei wangbe, mak zai ne YouTube gene anui hangge dekau dekau pe point point ramme kai ra hang kanangbe ramme, digumme phone number verify tew ra mi, mak zai ne digumme thumbnail kai ra mi, digumme description kai ra mi, heube i ne chibe langge ketei tat che lamui lei, nangnui ne pi tau mak che bam zai du pi lu lau, heube nangnui ta ge rang tau gai de lei. Number one point ge gu lei, number one point ge gu pe lu ge ngka YouTube tew ze bam kau ramme lei ze, hangsama hangge ne seu kelo ze tat che lamui lei, mak zai ne hangsama hangge seu kelo, hungsang ze tat che lamui lei. Chipau ze seu kelo ze tat che bam kau ramme ne penui experience loi di kau ram de lei, penui editing skill du loi di kau ram de lei, mak zai ne penui samsabe tak, mak zai ne penui ne tewbe tak leine penui experience loi dibe ziegene penui hangge seu kelo ze tat che lamui lei. Mak zai ne i gume new YouTubers tew chu ze, tew chi mak ze, digume editing tew ra mi, mak zai ne digume trim tew ra mi, heube chi mak ti ze bam ziegene anui hangge kecheîne hungbi di de lei, heube rang tau de lei. Ngka hangsama ne YouTube video kaikeu kau ramme, kaikeu de zai ne hangsama nai la tew ze ngau i lei ngau sia lei runne, ki kau ram runne ki ze tat che lamui lei. Chipau ge anui video ka kaikeube lei ze, a gu video ge lei ze ki kau pelane bam lei. I ne ka video kap lei, video kap le suai lu zai ne anui gu phone me export tew pe ku lei, export tew pe loi lu ze, anui ngau siabe sui, ngau ibe sui kecheî cheîne trim tew ra bam sui ramme anui trim tew tau lei. Trim tew tau le suai de zai ne anui YouTube ge editing ketew kam lu ze, YouTube ge kaikeu ra hangge anui gu lu ze, YouTube application ge gu te zai ne anui thumbnail kai ra nang gu, description kai ra nang gu, tag kai ra nang gu, pelane le kam de zai ne anui YouTube ge upload tew keu ze bam kau ram lei. Chipau ze hangsama ne phone gene tei gap lu ze, phone recording tew gap lu ze, YouTube ge kaikeu lei heube ram lei ze hangsama ning pat che bam lei. Chipau ziegene penui gu channel maintenance tew sang ze tat che bam kau ramme, penui gu channels ge dekau la mi, dekau ga mi check tew ze ne kensang ne video nri ze kaikeu ze bam kau ramme ne penui chipau ze chî lu ze tew tat che bam lei. Kane stu hangsame chî mak kau ne ning hela sa ze bam ra hing ziegene number one point tew ze anui rang tau de lei. Chipau ziegene number two point tew ze ngka Zeme lei ze YouTubers ramme pelane pat pe lu ge social media ge tat pe kau lei ze seraga ze pat, pat che lamui lei. Social media ge hangsama ne photo kap tat che bam kau lamui. Mak zai ne hangsama YouTubers tew lu ze blogging tew tat che bam kau lamui. Mak zai ne dekau dekau gamers de, mak zai ne dekau mi ne tew chi chibe ge tew tat che lamui lei. Chipau ge social media pat che bam lu ge anui Zeme zat lei ze dichu sang de ngka Zeme film pat tibe ze seube ze misuibe kat de lei Zeme hang tew za. Mak zai ne Zeme film pibe lu ge zina ne pie gu lak ze pie bam lu ge, ngau i mi ngau sia lau neube lu ge, ngau i kum ya zina ngau sia lei heube kau ga lei. Zina kim ne Nrum gu film se na ngau i lei, Liang gu film se na ngau i lei, Nkim gu film se na ngau i lei ze anui ngka Zeme first ever film pat pe lu ge anui support tew ze lamui lei. Mak zai ne anui Zeme dichu tew lei dizai na support tewbe perei gene support tew si gai ze zai ne anui kekat tu santobe bam, mak zai ne chî mak sui ga tewbe bam seu de zai ne anui Zeme zat lei ze dichu keuibe bam rui lei heube anui ta ge rang tau de lei. Anui ne ka social media ge tat pe kau zina seraga ze pat che lamui lei. Ngka example tew ze i ne chibe ram lei ze YouTubers tew ze tew chi di kau ramme. Ngka Marasam News lei ze anui ziemmena kechîngme, mak zai anui Zeme haimena pie tat che lamui lei. Chipau ge pe gu upload tew keu gape ge 3, 4K view tew ten ze lamui lei. 3, 4K view seube ze anui Zeme zat hangge chipau za ki sang dibe kau de. Ziemmena riak se de ga one, two, three seibe lu ne anui one, two, three a sei sang lei. Kane stu ziemmena riak tew ze hangkat hangna seibe lu ge subscriber hangkat changme peu wang la ku lei, mak zai ne view akat changme peu wang la ku lei. Kane stu naka dichu dibe channels ramme, Marasam News lei ze pe gu subscribers 5 point, 6 point de tau ziu da, mak zai ne ngka NG Talon Speech lei ze nangnui ngau ka ze tat che lamui lei. Pa ne asa nai Miss Rungwa rasam dam tat che bam ze, ziemmena napoine na hangge le penui improve bam sang gu, anui gu traditional gu rasam ramme, chî mak pe ramme ze NG Talon Speech ne pe gu YouTube channel kaikeube lu ge kechîngme lei ze, henam lei ze pie tat che lamui lei. Zai ne chipau ze talent kibe a gum ramme tewchu de zai ne anui Zeme zat ramme dichu keuibe bam lei. Mak zai ne a gumme channel dichu di kau ramme bambe lu ge penui du improve, mak zai ne penui du support tew si gai, mak zai ne penui hangge improve le ngau gu, mak zai ne anui Zeme zat lei ze dichu keuibe bam rui lei heube nteumena tau ge rang tau gai de lei. Mak zai ne anui gu ngka, anui gu channels Zeme zat ruage ngka chau gume 1K, mak zai ne 100K, tau ra hang seube ze hungsang ku lei. 1K, 2K ning ge pela rit ze lamui lei. Kane stu Zeme ruage ngka 100K di taube kau ga ri lei. Kane stu anui support tew chi tew tat ze bam kau ram du support tew si gai zene. Example tew ze ngka anui Zeme zat ruage YouTubers dilangbe ramme, Fresh Talk nui zame penui gu 16, 17K running tew tat ze lamui lei. Chipau kau ram du penui gu idea, penui hangge idea ibe le pei si gai, mak zene anui ne support tew si gai dezaine, anui Zeme zat ram lei ze dichubibe, mak zene penui gu channels lui chi pa kaibe luge Zeme zat lei ze heu, seu ze tat ze lamui lei heube, meram ne ngau pa ku lei chipau ziegene, penui gu channels ngka, Fresh Talk nui zame ngka tew chi di kau ramme, tew tat ze bam kau ram du support tew si gai zene, 100K changbe anui hangsang dau buibe gu chance ram lei ze lamui lei. Anui Zeme zat lei ze ngka dichu dibe sai sui ze, mi gu channels le pa kai lu ze social media ge, Facebook, Instagram, Twitters, mak zene YouTube ram ge, anui kai keu lu ze, Zeme officials love songs, mak zene, anui Zeme funny videos, mak zene, Zeme gospel songs, seu ze, mi gu channels ge kai keu tat tat ze lamui lei. Chipau ge ngau ibe lei ze, anui Zeme zat lei ze increase tew hang ze lamui lei. Mak zene meram metak tew ze follow tewbe luge, anui follow tew su raibe ting gane pesie de lei. Chipau ge ngau ibi, ngau ibi, ngau ibi hang dezaine, last ge anui mâ ki ibe ramme ngau tau lei heube rang tau. Zeme zat lei ze dichu dibe sai sui ze ngka penui gu channels ge mi ne tewchi chibe kai tat ze lamui lei. Zeme officials love songs seu ra mi, Zeme gospel songs seu ra mi, mak zene blogging seu ra mi, penui ne tewchi chibe tew tat ze lamui lei. Kane stu i ne ngau tau makbe, anui Zeme zat ruage ngau tau mak ram lei ze pelane lamui lei chipau ze. Ngka Zeme zat reactions video teleu kau lei ga lei, chipau lei ze. Seukela ze reactions video, reactions video seu ra de, reactions video ram lei ze, nangnui gu channels ge upload tew keu dau bui lei, nangnui ne, pehî gu bam di zai na, kilung ge ntau, time, nangnui ne time expend tew ze kilung ge bam kie gu bam di zai na, nangnui reaction video le teleu dau bui lei. Mak zene ngka, mi ne keningdingbe, kilung ge di kau kau pat ze bam mi, pet show seu ra mi, nangnui ne kai lu ze, kap lu ze, reels hangge teleu lu, mak zene short video hangge teleu lu, a gum kau ramme pehî gu kau ramme, a gum ria ne le teleu dau bui lei heube, nangnui ta ge rang tau de lei. Chipau ziegene samsa si makbe ziegene, seu ze tebuak thuak ze, topic kechum dai seu ze damkeu de lei, damkeu ning ge damau dam sai mam zai du lung gai lau, mak zene pie kadibe kangpuipeu ramme zatme nangnui du tekeu de lei, pedaibe gu video ne hedau de kei.